Zdravo, dragi ljudi! Danas ću vam pokazati jedan od načina kako da pripremite čaj od crnog luka za kašalj. Ako se pitate zašto baš crni luk, zato što snažan kašalj zahteva i snažan lek, a čaj od crnog luka pokazao se ubedljivo najefikasnijim za tu svrhu. Osim što ima antibakterijsko dejstvo, čaj od crnog luka će vam pomoći i u lakšem iskašljavanju i odličan je za bronhitis i kašalj. U nastavku ću vam reći zašto je sve konkretno koristan ovaj čaj. Čaj od crnog luka pomaže dijabetičarima, crni luk obiluje prisustvom hroma, a ovo je za dijabetičare možda najvažnije svojstvo ovog povrća. Ovaj čaj će vam zaista biti od velike pomoći ukoliko imate problema sa visokim krvnim pritiskom. On utiče na snižavanje krvnog pritiska do normalnog nivoa bez bilo kakvih nuspojava ili posledica po metabolizam. Sigurno vam je poznato koliko nepodnošljiv i dosadan bol u stomaku može da bude. Crni luk ima analgetska i antibakterijska svojstva koji će vam pomoći da umirite stomak i druge želudačne sindrome. Osim što će vam poslužiti u prevenciji bolesti i prehlada, čaj od crnog luka ima vrlo široku upotrebu i kada je reč o mršavljenju i ličnoj nezi. Čaj od crnog luka je već dugo poznat kao vrlo uspešan prirodni sagorevač masti. Sve što je potrebno jeste da jednom dnevno popijete čaj od jedne glavice crnog luka. Ukoliko želite da vam kosa brže poraste, tretman čajem od crnog luka se u ogromnom broju slučajeva pokazao kao najefikasniji način da baš to i ostvarite. A sada da vam pokažem kako da spremite čaj od crnog luka za kašalj. Za ovaj recept vam je potrebno jedna srednja glavica crnog luka sa ljuskom, 2 lovorova lista, 2 kašike meda i 300 ml vode. U džezvu dodajem luk, lovorove listove i vodu. Kuvam na tihoj vatri 15 minuta. Zatim ću skloniti sa vatre, poklopit ću čaj i ostavit ću ga 15 minuta. Zatim toga ću čaj procediti i zasladiti medom. Čaj od crnog luka za kašalj učinit će da vam bude bolje nakon samo 3 dana. Ako vam se dopada video, obavezno me pratite, lajkujte i komentarišite. Veliki pozdrav, do narednog videa!